nak balik. Oh memang ya rami malang lei urang diei nak balik. Orang lah di pasar oh Tuhan manimbang lalado. Oh ado lah di pasar lah mintuoi. Oh manimbang lala lado dai. Kona nombor lah satu pae wala salah kini ko masuk kambang oka nombor ladu. Oh intang kabagenya genya oh digenyui lagi nyui itu inyo badan erni jagoan suami tak namu jago ariado pukul 8 malam. Oh dietong dak sawah katu itu kama jawe pukul 9 hujan labe semalam itu Tuhan. Hujan labe dai semalam itu hujan sarato yo badainyo indak tabado hujan coy itu kalau kok dietong dibilang sawah katu itu hari semalam malam itu wala la tidur serumanyo nan hujan bertambah labe nan badai bertambah kasih ba itu kalau kok dietong hari bertambah dai siang juo dietong pak hari nak nyolai apo tando hari kasih yang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari dek murai dak siang hari dek ayam tando hari kasih yang badarak juo badarum darum bunyi tamiang rambalari tasingko bantunya ambun lala pagi bantu hari. Ariado
pukul 7 pagi baru berhenti hujan pak dengan badai. Meningkat pukul 8, menjawab pukul 9, menangkap pukul 10, ado tapi pukul 10 pagi. Dietong buyung pak sabarilah, balun yo jago dari lalu, balun yo jago do dari lalu, balun keluar di bilik dalam. Ba itu kalau kok dietong karajo pak mande upi erni, nambah namo si upi limi di sinan kalau kok dietong. Karajo mama mande kandung nyo ambil tali nam panjang nyo atu kekuran yo tali panjang-panjang nyo kabe kekuran are-are nyo elo dari dapur sampai ke labu. Yo nyo elo pak di sapan rumah, cantong cantang di hati rumah bagu diga sampai ke labu nyo ampean pak kekuran ke pintu bilik balapi tibo di pintu bilik tak kajui buyung sabarila. Yo sadang mampean mak kekuran tadi bakato inyo mande si Erni nambah namo si upi limi. Katonyo mande kandung lambe bana jam ko jago lambe bana kucing ko duduk ba itu kato mande kandung bilolo kana muka yo pandai lo lalo tinggi hari. Idui nyo baru lape makan, dang-adang makan nyo ndak lape, pandai lo lalo tinggi hari, bantu amak nyo buat rumah mae. Bantu amaknyo buat rumah, bantu ato ayahnya malipaku. Ba itu bana kato mande malipapan bantu ato pulo nyo pandai lalo tinggi hari. Mandanga kato mande kandung tadanga dek buyung sabarila dietong buyung sabarila jago lainyo mae. Kola dari lalalo Yo jago lainyo dari lalo, satu lah jagonyo dari lalo. Di sinan kalau kok dietong jago lalo inyo baman. Oh satu mamanuang jago lalo nyo pandang di Erni suami lah mamanuang baru bakato badan Erni. Onde udah dengan bana ndak mencubo sabantu iko jago lalo udah bamanuang dai. Jago lalo dah udah mamanuang ba itu bana makato badan si Erni paling indaknya udah cuci muko jago lalo nyo biasonyo kini ko udah mamanuang. Wapo kok salah dah badan Erni kok salah badan ambo mangkok sampai udah mamanuang tolong kabandai bake Erni yoda. Yo mandanga pak kato bantu itu mandanga kato dari Erni baru menjawab sabarila onde Erni ya dia udah ndak berang bake Erni udah ndak bangi bake Erni.
Honda ado salah do dia dari Erni o dia kini ko kato udah sabuian dan salah badan diri udah mengapoi dui ho banse ju yo dia ba itu bana kato inyo yo le di sinan kalau kok dietong agak di badan sabarila dietong badannya tadi bakato kabake diri Erni onde Erni ya dia udah danga kato dia simaan buni ambian pakaian dia duo pataga kau untuk udah pakai sepataga kaganti baju serap sepataga udah na hilang dia di kampung ko udah merantau samantaro hondak kalamo do Erni udah dirantau paling lamo jangka setahun udah babalik liek ke korong kampung yo dia yo mandanga kato cuy itu baru badan Erni aye mato mulai badarai setahun dah udah menyabui setahun kato dah hendak lama nang kalama de udah sajo nang kamar asai badan Erni hujan setahun dah udah sabui yodai sebulan udah merantau di Erni raso setahun seminggu udah dirantau di Erni dah oh raso sebulan yodai ba itu bana kato Erni yolei batangka inyo nambah duo tapi batangka nak bagadu mabai ibo batangka badan inyo baru bakato sabarila onde dek kandung Erni dia kok udah tahan dia di rumah kok udah tahan lamo-lamo dak kalamo do dia awak berturutan dak kalamo awak laki bini pastinya carai dia nak katibo ba itu bana katoinyo kato sampai sabantu itu kini cuy ko la Erni ipaga indak kata paga nan jawi kalalu ju ditaga indak dia kata taga udah Erni merantau ju dia mandanga kato bantu itu sinanyo Erni kamanangi kok merantau dah badan diri udah merantau nang kau dah sabui Erni sadang barek cuy ko baola duduk dah sambil berfikir basuh lah mungko dulu kakak semua oh Erni buhe anda ye temania to kopi Erni buhe an bulie nak tabi dah pengana udah bulie nak jale diambo cie kato sampai sabantu itu baru bakato sabarila ndak paralu kopi do dia di buean ndak paralu temani do Erni buean ho indak tatan le dia di badan udah dia lah merantau dah sementara awak ndak carai do Erni oh sampai mati oh dia ndak kau dah tukar do Erni bini udah dia walau kayo dia udah dirantau walau tabali oto gak tuju walau nyoa kaco kayo udah walau tabue rumah gaduang intanan Erni ndak udah tinggal tatanyo Erni bini udah obat sumpah dia laya yo batin iko malaga la bumi dia nanambo pija iko maba itu katoinyo kato sampai sabantu itu mandanga kato rupo itu odanga de udah abe ko iyo nak marantau juo marantau Erni tak malarang tapi bau Erni sekali jan udah seorang pemarah antau udah Erni
bantu itu bukan sagan udah bau Erni bukan nyomale udah mabau udah merantau ndak bapiti joala Erni udah bau badan udah dia lon tantulang ape oh mandanga kato pak bantu itu mandanga carito rupo itu ndak tangguangi